Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu manyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwali akotia kulimaji kuti osaruka kulilabe nanga osolola ledesiya odija chirukuko chiyenda panji nanga ngani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta madzuka panji nanga atadzirediyo kukuliyani Oguliji, tikudalira inu Oguliji. Lelo ndipa 27 April 2026 kukulandirani ku programu yoyamba lolemba programu ya kulinji pano pa wireless yanu ya Times. Sinalanganire Bayana Chunga ndipo lero tabweranso ndi nkhani ina yofunikira kwambiri pano pa Malawi, nkhani yofunika kuti tidziwe Amalawi komanso timve maganizo ayiwo amene ali adindo komanso amene ali ndi ukadaulo pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Ndipo sindili ndekha mstudio muno, ndili ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa, wadzuka bwanji? Tadzuka bwanji bwana. Inenso ndadzuka bwino. Nkhani ili pano ndiyokhuzana ndi ulimi wa foja kapena kuti malonda a foja ku msika waukulu ku Lilongwe. Takhala tikuona zochitika zochuluka lena akulira mpaka pofika alimi kumanena kuti kodi ife tinala kwanji mdziko muno chifukwa timayesesa kugona ku Nazarena umati ukapita madera ngati kumpoto kuli Rumpi madera ena madera amalimako foja koma kwambiri kukasungu achina Mchinji ku Lilongwe ndi madera ena achigawo chapakati a little bit of Palombe ndi mamva choncho koma utati uone anthu ambiri amene amalima foja maka the actual peasant farmers moyo wawo umakhala ngati wathangata umakhala uvutirapo mawa uno pamene tikukamba choncho alikale munda alawira ndiye kumapeza zonena kuti foja uja walimidwa ndikutenga nawo ndikuutenga ku msika wa foja akuluakulu ogula akuti 98% rejection rate kukana foja kuti uyu sali bwino sitingagule ayi komanso mtengo yake imene akugulira akumafika $2 yonso akumpangira convert pa rate ya ku bank 1751 kwacha ndiye mulimi nkumati sono inetu kuti ntengezi pangizo ndingongole zinazi kapena katundu wina amene akagula kunja mina madola wati makagula pa black market koma pogulisa akuti gulise pa mtengo wa 1751 pali chipwirikiti pa ulimi umene umakamaka mmene umayendera ku mapeto wake ogulisa iweyo ndi munthu mmodzi onena kuti ndikukhulupirira kuti wachitapo tituza fojazo umazisata so apart from zowerenga uli ndi practical experience tatiuza kuti chikuvuta nchiyani kuti alimiwa kulira kwawo ndikumveseseka kapena akungonjeza kunena zoona kulira kwa alimi kundi komvetsetseka sikuonjeza yayi ntchito yolima foja ndi ntchito yayikulu kwambiri ndi mbewu imene imafuna zambiri kuyambira pamene ili ku Nazare andikuichotsa kumeneko kukayifikisa pamunda kuchoka pamunda kukafika kandi mabalani kandi mzigafa kuti iume kapena ayichise malinga ndi mtundu wa foja kenako kuti ikafike kukanengo transport ndi zambiri zimene zimalowa mu foja kuti akafike poti munthu agulitse so kulira kumene akulira kuti ikatengera ndi imene zipangizo zolimira foja zinafika pano thumba la fertilizer mwina anthu amene amaligula mosachepera 150,000 kwacha limodzi ndikoyenera kwakukulu kuti ndalama zimenezo zibwerere apezeko kenakake kapakhomo komanso apeze yoti akhoza kulimaso chaka chikubwerachi chifukwa si wonse alimi amene ali ndi mwayi wa ngongole komanso ngakhala amene anapeza mwayi wa ngongole kuti abweze ngongoleyo kenakake kawatsalireko ndiye chikuvuta kwambiri pakali pano tekeze nsika umene wangoyamba chaka chino umene unayamba pa 20 ku Lilongwe kenako wakhala ukusuntha chavuta kwambiri ndi zinthu zingapo choyamba ndi mitengo sili bwino
tikayerekeza ndi mmene unayambira msika chaka chatha tsiku loyamba mitengo inafika mpaka $3.5. Pamene chaka chino kuyamba mwina odulisisa amathera $2.70 per kilogram. Kusweza kuti malonda ayamba udyo. Chimodzimodzinso atapita ku Chinkhoma inakhala ngati yakwererapo koma sikunakwere kwambiri, unalibe wotsika poyerekeza ndi imene inayambira chaka chatha. Chachiwiri pali vuto limene lakulaso ndi lakuti fojayu talima ochuluka amene ali 197 million kilograms. Komano ogula akufuna 170 million kilograms yokha. Kuseza kuti tili ndi 27 million kilograms imene sakuifuna, imene tiona kuti kaya tilowera nayo kuti nawo ndichachidziwikire ngati malonda achuluka pansika ogula nkupeza kuti achepa mitengo imatani imapwetekeka, umamba kutsika nasi anthu mulipo ochuluka. Mochuluka momwemo mwafojamo ale ogula onso abwera ochepa poyerekeza ndi zaka zinazi. Chaka chino kule ogula amene akutchulidwa alipo 8 okha. Izizi zikuchitika chifukwa cha mwina tione kuti ngakhale kunjaku mbewu imeneyi yamba kukumana ndi mikwingwirima sikufunika kwenikweni. Ndi anthu amene ali okonzeka kugula foja wathu ni makampani okwanira 8 okha. Nawo mwa makampani amenewa mukhoza kuonanso kuti muli ena amene nkhani ya foja iyi pano patidayigawa pawiri. Pali ena amati contract farming imene anthu amapita kukatenga zipangizo ku kampani imenenso imagula sofoja. Akatenga zipangizo zimenezo pa ngongole imalima foja udza ndi kampani imakagula kuti abwezeko ngongole yawo, ngati achita bwino inayo atsalireko, amene ndi a contract. So pali ena amene akugulitsabe munjira yakalekale imene ili ya auction, kuti sanatenge zipangizo kampani iliyonse, iwo alima paokha, atenga zipangizo zawo paokha pangaokha, koma apita naye ku auction kudza kuti akagulidwe pa auction imene ikhalira auction. Nawo zikuoneka kuti imeneyi yakhala nkhani yayikulu zaka zambiri, chifukwa pang'ono makampani amene amapanga contract ndi amene amathoka kugula foja, amagula sofoja asati amata. Nawo amenewo kawiri zimaoneka kuti pamene anthu akuti pali kachisisi kenaka alimi sakukamvetsa, chifukwa zikuoneka kuti tikati 98% rejection rate foja amene ambweza kuti uyu wakanika malonda mwina akumangogulako mabelo atatu amene akugulidwawo mwina mwa mabelo ambirimbiri akumakhala uyuyu amene anthu analima paokha. Amene wawa ndoti sali pa contract, anangolima ndikubwera naye. Ndi makampani ogula aphatikizapo amene ali ndi anthu awo mwina akumagula kwambiri uyuyu wa anthu awoyo. Bwinobwino ma rejection ochepa inde zimalongosoledwa kuti mwina chifukwa chakuti awawa a contract ali makampani ogulawo amakhanga kuti amayendera ngati ali ndalangiza kuli ndalangiza amene amayambira koyamba mpaka ukafika poli foja yakupita kunsika akumutsatira mulimiyo kuti apa kuti foja atuke wabwino tipange chonchi chifukwa cholinga amafuna abwezeko ndalama zawozo zibwerere bwinobwino. Andi ena akungolima enaso akungolima mwinaso alibe kuthekera, ndi mwina ati nkutheka kuti foja wawo amakhala kuti quality yake si yabwino poyerekeza ndi imene atsatirana ndi contract. Imene ndi chifukwa chimene chimafotokozedwa kawiri. Komano ena sakusiyabe kuti mpakhoza kukhalabe kandale, chifukwa nkhani anthu amene makampani amene amafuna contract akhala akukakamiza boma kwambiri kuti foja yese malaimuno akhalewa pachani pa contract. So kozo kaso njira imodzi yomati maona simaona amene akubwerera waukwe. So mwina poyamba mwina nene kuti zifukwa zimene zavutirapo kusika meyo ndi zimenezi. Waifotokoza bwino wanangwa ndizomvetsa chisoni chifukwa ngati dziko timadalira foja. Kwambiri. Ndipo nkhani imodzi imene yativutisa malayi muno ni nkhani ya forex. Ndipo njira imodzi yopezera forex ndiye kugulisa katundu wathu kunja. Ndipo ife ngati dziko timadalira kugulisa foja kunja kuti tipeze forex. So khala kuti kumene kusizi kuyenda ndiye kuti zinthu zambiri zikhala affected. Ndalama zimene za forex zimene timagwisa ntchito kugula mankhwala, kugula mafuta,
ndi kugula zinthu zosiyanasiyana zimene zimakhala zofunikira pa moyo wa Malawi siku ndi siku. Ndiye izi ndizomvetsa chisoni, koma zimaonekanso ngati kuti kumeneku kumakhala ndale zakabisira zimene kawirikawiri mwina anthu samatha kuziona chifukwa ochita wake amakhala anthu akuluakulu komanso andalama zambiri. Ndiye mpulogalamu ya lero tili ndi atolankhani athu Innocent Kalikonkha, Patrick Nyirenda komanso Vinjeru Mkandawire, ndipo tikhalanso ndi bambo Abiel Kalima Banda amene wanda president at Tobacco Association. Ndi chite check ngati ali palaini. Bambo Kalima Banda, mukundimva? Ine runi ukumva nilipo mpano. Aha. Mwadzuka koma? Ndadzuka, inu mwadzuka bwanji? Tadzuka nsobwino, muli mbali iti dziko lino? Ineyo pali pano pandili mu Lilongwe, mbali ya dziko lino mu Lilongwe. Koma ndimati ningokonza ko pang'ono dzina la Tama. Yes. Ine ndi president wa bungwe la Tama Farmers Trust. Aha. Tama Farmers Trust? Yes, president. Chabwino. Tama Farmers Trust tilemba ndi pamenepo kuti tisalakwise. Koma nkhani nde mwayimva kale, nkhani njafoja. Alipo anthu ambiri mdziko muno amene akuona mwachidwi zimene zikuchitika ku auction floor msika wa foja, ndipo mafunso ngochulukanso. Mwina inuyo mutha kutululira kuti kodi chinsinsi cha mavuto amene akuchitikawa chagona pati, chikuchitika njani? Andizikuoneka ngati kuti chaka chilichonse timakhala ndi mavuto kumsika umene wa foja, and yet foja ndamene ife timadalira ngati dziko kuti chuma chathu chiyende bwino. Vuto ili pati Akalima Banda? Inuso mmene mwafusira fuso inenso fuso langa luyenera likhalira ofanana sundiro mwe mwafuseni kuti vuto lili pati. Chifukwa tukamba zimenezi pamene mwalongosolera kumbuyo kuja kuti chaka chinochi kabwezeka kafoja kaposa zaka zina zili zonse za mbuyomu. Ndipo mafotokoza bwino kuti foja talima ochuluka ngati mmene tuzimveramu kuti foja talima ochuluka mwina pafupifupi 190 million kilograms. So mwakamba ndithu kumene kuchako, koma ineyo langa lomweronso kuti vuto lili pati. Chifukwa ifeyo ngati alimi tiziganiza zinthu zina zolakwika zimene mwina ni mphekesera chabe zingozungulira ziwapatsa anthu matenda osiyanasiyana m'mitima mwawo. Koma nkhani yagona pakuti foja akuti talima 190 million kilograms, koma ogula munatchula figa munati ogula alipo 8. Koma ineyo ndikuuzeni pano naenda nawo misika yonse imene yatsegulidwa pakali panopa kuli ogula asanu okha. Kodi ogula asanu angagule 190 million kilograms, angagule pa mtengo wabwino. Nukumbuka chaka talimako foja zaka zakumbuyo kuti tinalima chaka china 133 million kilograms or 121 million kilograms. Takati ulima koma ogula umapezeka 12. So zinthu zingati zimene kusanapitirira Kalima Banda mbali mene tingofuna kuti timvesese bwino. Mwanena kuti ogula amene mukusimikiza alipo 5 asanu okha. Nga amene pali panopa akupanga participate misika yonse. Koma zaka za kumbuyo ogula amafika mpaka na ndithu 10 mpaka 12 ogula, koma crop yake 133 million kilograms. Now inuyo ngati president wa farmers Tama Farmers Trust munapanga chidwi ngati kuti mufufuze kuti nchifukwa chani ena amene akhala kugula foja kumalawi kuno zaka zakumbuyo ku chaka chino sanabwere? Ineyo kufufuzako ndiko ndakandufufuza, koma ndimafuna kuti ndifuse amene amayendetsa za foja mdziko muno ngati regulator tobacco Tobacco Commission. Mwina ndo amene akhoza kukhala chidziwitso cha kuti kodi ogula ena ali kuti akhoza kukhala chidziwitso nda amenewo. Koma ine ndine odabwa chifukwa ine ndimalankhulira alimi sindilankhulira industry. So amene angatiuze kumene kwapita ogula wena mwina ndi Tobacco Commission, koma ineyo ngati olankhulira alimi ngati mlimi mmene nanenso ndikudabwa kuti zikutheka bwanji kuti ogula asanu
angagule mbewu yokwana 190 million kilogram zingateke zimenezo. Chimenecho chimene chathala mutu mwanga. Chinanso chimene ndikudabwa ine ndiyekuti tikamamva mujamwanena poyamba kuti ayi mitengo ina fodya vinakukanidwa mwina chifukwa chonena kuti talima wambiri chaka chino chifukwa chake fodya akukanidwa chabwino. Kodi iwowo ogulawo anakonza kuti agula mamiliyoni kilogramu angati, ndipo kuti pasikepo makana fodya chifukwa choti fodya wachuluka agula kale mamiliyoni kilogramu angati. Pamene so pali funso langa chifukwa nkuona kwanga tsiku loyamba pa 20 April beru number 1 loyambirira mchaka chino silinagulidwe lidakanidwa. Sono zifukwa zake zimene munena zikuti talima wambiri wake uti. Kodi ine ndimaganiza ngati iwo wogulawo anakonzeka kuti agula fodya wochuluka mwakuti ziulekeranji kugula fodyayo nkufika pamene iwowo mapulani wawo anagona kuti tigula yapa ndiye kwina kuti ziyamba kamba nkhani tsopano ya overproduction. Koma we cannot talk overproduction tsiku loyamba beru number 1 mchakacho nkumakamba za overproduction. Pamene chifukwa chake tunena kuti chifukwa chake cheni adindo ofunika aliuse ifiralime kuti tivetsetse. So tikamakhala tikamakamba tikamayenda midzimu tizidza zoto chifukwa chake akuti ndichakuti. Koma chifukwa chikakhala cha kulima wambiri sitinafike kumeneko amalonda zaka za chilungamo tikhoza makamba nkhani imeneyi mwina mu July August kuti fodya analima wambiri amene tinakonzeka tagula wakwana. Koma winayo talima wambiri timpange chiyani kuti timugule pa ndalama zingati. Izo zinganeno kambidwa kutsogoloko. Koma kumbali yanu inuyo ngati oyankhulira alimi nkhani ya quality ndimuona kuti ngati ndi nkhani yonena kuti inuyo mwina mutha kuyankhulapo mwamphamvu chifukwa pamene akudandaula kunena kuti fodya wambiri akukanidwa ndiye kuti nkhani yake umakhala ya quality kapena kuti sakufika mulingo umene uli wovomerezeka m'maso mwa bayala m'maso mwa iye amene akugula. Mbali imeneyi ndiye kuti sitikuona kuti vuto mwina itokhalanso kumbali yanu ya alimi chifukwa chikuchitika nchani kuti fodya akanike kufika ma standards kapena kuti mulingo umene uli woyikika kuti fodya umayenera kuti ufike. Mutayirira alimi chivuta nchani mwina tikumveseseni mbali yanu ngati alimi. Pamenepo munivetsetse motere. Tikamati fodya kusowa mwina ulangizi kapena sakusankhidwa bwino kusowa quality tilakwitsa. Tilakwitsa chifukwa chonena kuti kunja kunotu dziko lidachenjera paliponse padachenjera. Bungwe la Tama Farmers Trust chimodzimodzi bungwe la Nasifam chimodzimodzi bungwe la Farm Produce chimodzimodzi bungwe la Phindu Association ngakhale Mchikupa Association tili ndi alangizi amene amayenda posepose kwatumikira alimi amene adapanga affiliate kuma association atuwo kwaphunzitsa kasankhidwe ka fodya kwaphunzitsa katumizidwe ka fodya ndipo ulangizi uli posepose. Kupatula yapo tili ndi bungwe lija timalicha Agriculture Research and Extension Trust ARET lili ndi alangizi posepose ndipo lidakhazikitsa farmer field schools. Farmer field schools zimenezi nkhani yake nkusankha kuphunzitsa alimi kalimidwe ka fodya kuchokera kunazale kumunda kose ku grading shed mpaka ukafika pa nthawi imene akumadinda fodya upita naye kumsika. Masukulu amenewa m'malo muno ali posepose ndipo alimi amene adapanga constituent abungwe la ARET amenewa ndi alimi okhawo amene sali under any buyer amene sadasaine contract ni wogula wina aliyense. Amenewa ali ndi farmer field school paliponse m'malo muno alangizi wa bungwe la ARET ali paliponse m'malo muno kuphunzitsa alimi amtundu umene kuti ngati mufuna kuti mupeze ndalama zambiri fodya sankhani mwa njira iyi fodya mudinde mwa njira iyi. Ndipo chifukwa chake chitakhala chimenecho kuti chimene akuchibwezera ndikuti fodya uja akamabweza mu msika muja akamampanga rejekita akabweza ndiye kuti amalemba apo zifukwa palisiti paja semkaonapo kuti alemba kuti fodya uyu wasakanikira nchifukwa chake abweza ayi.
ndiye ngati nkhani yake amabwezera kusakaniza chifukwa chani pali silipo safuna panga ulembapo kuti foja ngosakanikira ndipo foja apite kokasankha chifukwa chani sale pa zimenezo nanga ngati ngosakanikira poti kunja kuno kuli makampani ambirimbiri osankha foja kuli TIL imasankha foja kuli TGR ya tama imasankha foja kuli ma grading center ambirimbiri chifukwa chani foja ayo akambweza mu msika sakumtumiza kuma grading center amene kuti akasankheso abwerera tasankha chifukwa chani akumabwezeraso kumasitaki amo mumsika momwemo kuti after 2 days belu lija libwerereso likadathala kuti belulo labwerera chifukwa chosasankha chifukwa chani libwereranso musika muja osambala pita ku grading kuti likasankhidwe. Tatithandizeni kumvesesa pamenepopo kuti kodi foja akakhala kuti wakanika wamukana mutuza kunena kuti amakhala momwemo mu auction floors kapena amatulusidwa kunja kwa nsika. Foja akamukana ngati mmene muja malemba amapanga indicate pa receipt paje kuti NS ujama imene kuti no sale akamulemba kuti no sale amamusuntha pang'ono kumwika pang'ono pa bench musika momuja musika momuja ncholinga choti after a day or two abwerereso musika momwemo adzamuyeseso kugula koma belu lokhalo limene alipeza kuti losakanikira amalitumiza ku grader amene growayo amene ulimiyo anasankha kuti ineyo foja wanga akabwerera kumsika nikasankhitsa ku grading center yakuti adapanga indicate pa fomu yake mlimiyo imene ili manja mwa HL amene HL adasunga umboni umenewu mashini yawo kuti lero likangobwezedwa limatuluka musika muja kupita ku grader ameneyo nkokasankhidwa nkubwereranso koma foja uyu satuluka munsikamo amangomsuntha pang'ono kuti apatse mpata mabelu ena amene alowe munsikamo mawa chifukwa uyu salowa mawa lake uyu amakalowa mwina tsiku lake lina lachitatuso koma adzapezeka kuti wabwereranso so nchifukwa chake ndikunena kuti adindo abwere poyera awauze alimi kuti foja akubwerera zifukwa zakuti koma zifukwa zonse zimene akutchulatchulazi nzosamveka kwa mlimi ndipo alimi sikukhulupirira chifukwa choti alimi ena akhala mu nkhani imene yolima foja mwina nite zaka 50 akulima foja chilicho sakuchidziwa odalika maphuka amalidziwa kuti apa luphuka bodza yapo amalidziwiratu so chifukwa chake kuti adindo abwere poyera anene ndithu kuti chiubwezetsa foja ndi chakuti ine nanena zifukwa zinatu mu mtundamo koyambirira kuja kuti ogula asanu sangachite kanthu pa mabelu onse amene alimidwa chaka chino amene tumveramo sizingatheke zimenezo ogulawa achepa komanso nimaona ngati kuti ife kandife chalichi tumayambana tisamatenge ndewo zathu za chalichi ukazilowetsa mulimi kapena malonda afoja akumabaki mkhonde tuyambana tulanga ndewo tisazilenge ndewo kukazilowetsa malonda afoja tisokoneza dziko tafotokozerani indafotokoza pamene mikuluiko imeneyo inuyo munditengere serasiti ya chaka chatha yes munditengere serasiti ya chaka chatha imene alimi adagulitsira foja pa auction chaka chatha ndiye mukayiwerenga bwino bwino amalembamo mayina amabayazi ogula amalembamo dzina kuti mabela ogula nogula uyu nogula ndi amene ogula ndiye mutanifunirapo ngati alipo dzina la baya wina amene alugula panopa ngati anagulapo foja wa auction pasero chiti imeneyo ngati angapezekepo kutanthauza kuti amene akugula pano nganyuwani si anyuwani amene akugula pano akugula foja wa alimi yawo amene anapatsa zipangizo amene amapatsa zipangizo nthawi zonse wa contract koma pali mabaya ena amene chifukwa chimene mungadziwe nchakuti kumalawi kuno zimene timayerekeza kuti foja wolima pa contract whether pa ma contract alipo awiri munimvetsetse pali contract imene timaitcha general contract marketing GCM imeneyo ndi contract imene mulimi amakhala ndi zipangizo zake zolimira nkulima foja koma amagwirizana ndi kampani kuti mudzandigula foja imeneyo timaitcha general contract marketing ndiye pali IPS
integrated production system imene bayala ogula foja amapereka zipangizo kwa mulimi kuti mulime foja iyi ndi ngongole mukabweza. So ma system awiriwa amenewa timayika kuti malayi muno kuyenera kukhala ndi 80% ya foja. Pomwe uyu foja wa contract wa auction wa independent oti mulimi analima fojayo kugwira zinthu zake koma sana saine mgwirizano wina uliwonse ni kampani yonse cholinga walima foja choti makampani amene angabwerewo azidzalimbirana azidzapikisana pa foja wakeyo amene adayikidwa interest rate kuti amene azilima 20%. Chabwino ndiye 20% kumene ngati dziko laitana ogula anyuwana achilendo amafikira kukagula foja 20% yo chifukwa uyu 80% alikalenda anu ake. Chabwino ndiye ogula onse amene angabwere kumene amafikirira ku 20%. Puka ndiye foja amene wawo ali ndi ufulu omugula foja ameneyo. Pomwe foja winayo si wawo ngwaena. Ndiye awa amene ali under 80% iwa ali ndi foja wawo kale ndipo akumudziwa amene ali ngakhale asanabwera ali musikamo alichidziwa chiwerengero chawo cha foja amene wawo amene amupeze. Ndiye mpovuta kuti alowerere kumafoja wena ngati auction chifukwa sakudziwa kuti foja wawoyo iwowo according to their budget zitheka ndesapita sokufoja winayo. Foja uyu ali ndi mabayala wake. Zimenezo zimangochitika mmene azachitikira pa tsiku lomusika. Kuzimatheka mwina tsiku lina omwewa ali ndi alime wako contract amabweranso bwino katola belo limodzi awiri ngati zimene tuzionazi. Moti mabelo amene limodzi awiri alugulidwa awa alupita mu mabayala asanu amene adalemba ali ndi alimi wawo ali under IPS integrated production system. Ali under IPS. Ndifo chake mwana kuti mwina ayala mabelo 600 akagula pa mwina 4 or 5 mabayala ake na amenewa. Koma pali mabayala ena samene sali nawo kumgwirizano uli wonse adangubwera udzapikisana nawo kuti agula foja kumalali na amene musika musitu kwaona. Chabwino ai foja tali musika musitu kwaona chifo chake alimi amangu mazunguliza tiphekesera speculation kuti mwina waja wasalubera abantu amene amayenera kutigula foja wa auction. Ndiye akapita di ku ma offices wawo ku manyumba kwawo kuti akatenge sera chitaja kachata akuona kuti mabuyers amene adali pa sera chitayawo yachaka chata musika musakuoneka. Chabwino tibwerako komanso ndifuna kuti wanangu afusa nimbo mwina mafusa awiri atatu koma pano tipite kaye ku Chitipa kumene kuli mtolankhani wathu Vinjeru Mkandawire. Vinjeru ukundimva pa line? Hello ndikupa. Aha, chabwino wadzuka bwanji ku Chitipa? Tadzuka bwino kumene uganta. Tadzukanso bwino. Chitipa ndi wankulu uli mbaliti ya Chitipa? Ababa ndi mudzi mwa Siombwe amene ndapeza mlimi mmodzi amene nayeso amalima nawo foja amene tacheza nawo ziko mwambiri. Yamba nzuri zina mama. Ziko mwambiri tunanga jine kundwani mtambo kuno kwa Siombwe mbongo na Chitipa. Munga namvera pamene timamvera program ya Kulunji pano pa Times. Pakambi bankhani yokuza usipa foja na masukulira ino maulandira motani. Mmene tikomene wayambira ngati salimia foja ifo kundo kwambiri chifukwa tikumava ma bench kabena foja amene aukanda kumene ngoko ngochuluka kwambiri kuyerekeza ndi mmene anthu alili mmene simutalimira chaka chinocho ndina kuti chaka chinocho kuli foja ochuluka kwambiri komano ndi mmene foja aukalikidwa mmene ngoko sinaza kuti ife alimi tikampeni peme kwa basi chifukwa tiwera kuti chifukwa ife talima foja wambiri ine ngati ine mmene ndi mlinga panopa ndi mabero okwana 15 ndi mabero 15 kuti zikacheka
izikhala bwanji ndikagulisa kuti akakana ucho foja wangayi kodi boma adindo komanso alimi atani kuti malonda afoja akomere nonse ndingafuti ndingosinga pamene amanena makamaka kubweka kwambiri ndimene anena president wa tamayo kuti aboma komanso makamaka adindo awenekati abwere poyera natifotokozera alimi kuti kodi vuto lili pati foja amene akukanidwayo chikuvuta kwambiri ndi chani because ifeyo ndife akadaulo pa nkhani yolima foja tidaphunzitsidwa bwino kwambiri mmene inakati zilimira foja kuyambira kunazari mpaka zitampanga grade kumika mabelo nditu kutumiza zonse timaziwa bwino bwino timapakira bwino kulima timasara ndondomeko zonse zimene zimayikira kuti zilima komano pano pakumveka kuti alimi foja umene aukanidwa chifukwa chani aweneka atiwize chilungamo kuti foja aukanidwa chifukwa chani ndikauzidwa zimenezi aboma nawonso aweneka nawonso kuti akawererepo makamaka kunkhani ya mitengo si sakuti kunikira kuti ababa akugula makuti mitengo iyi pomwe ife alimi savutika kwambiri tazuzika kwambiri nthawi yayitali tikupanga tikulima kuti foja wathu tikuise tipeze papindu mmene zikuonekera ababa zithandiza aboma nawonso alowererepo pamene papa chifukwa ndinazo chifukwa chakuti abomanso amadadira kwambiriso forex kunokera ku foja imene ndiye ngati ababa panga zinthu molongosoka dziko lamati kati ufutika ndi forex labda mpaka na katikati chifukwa palibe chimene chimadadaso apart from foja kunochitiko malawi kuno omwe ndimene ayankhulira akondwani mtambo kuna kuchitepa ayi Vinjero Mkandawire ndathokoza kwambiri ukhale ndi tsiku lopambana zikoma kwambiri tisanabwerere kwa akalima banda ndipite kwa iwe Wanangwa Chafulumira sindiudziwa zonena kuti utamva amene wayankhulira mulimi ameneyi kuchitipa kuti maganizo ako ndi otani komanso ndikupasa mwayi kuti mwina ngati kuti mafunso awiri atatu oti wafunse akalima banda koma ndimazifunsa kunena kuti patakhala kuti alipo anthu amene akupanga ndale pa zinthuzi ndapindulanji chifukwa ngati dziko we know kuti tofunika ndalama zimenezi kuti dziko liyende chifukwa foja akapanda kugulidwa akhala kuti malonda wasana yende nkhani ja mafuta ichi ipitirira kwambiri nkhani yosowa mankhwala mzipatala ipitirira chifukwa ndalama zakunjazo forex tikhala kuti tilibe now who wins who loses nde pena pake zomakhala ngati zikupasa mafunso koma ndemanga yako kaya poyamba ndemanga yanga kwa ndiyoti ndigwirizana naye mulimi kuti mbewu ya foja kumalawi kuno ni mbewu imene imafuna kutetezedwa nchifukwa chake ili m'manja mwa boma kwambiri so gawo lonse la madandaulo lonse amene anthu ali nawo amene akuyenera kuthana nazo ndi boma mogwirizana ndi nthambi zawo ngati za Tobacco Commission amene amayesetsa kuti foja alimidwe mwa ndondomeko zangokhala zovutirapo kuti nyumba muno tilibe a Tobacco Commission komanso kapena ku nduna chifukwa amenewo zambiri zimene zikupidwa pano ndi amene amayenera kupereka mayankho kuti kodi tulowera kuti so koma mwina osanapitirize tauza Malawi kuti nayesesa kuti tikhale nawo onsewo motchulawo koma last minute napezeka zonena kuti atiuza kuti sangathe kukhalapo koma poyambapo anaonesa chidwi kuti tikhale limodzi so tiyambe ndi akalima banda chimene ndingafunse ndi chakuti fa iwo ali mbali alimi kuti mphekezera zonse zili apo manong'onong'o ali apo ndi zina zimene fa alongosola bwino kwambiri zichita kwa ine imene ndimati 8 ndimatengadi zapepepala zimene zikutuka kuti tabweretsa alimi 8 koma ine ake amene ali kumeneko akuona kuti aliko 5 okha so ndiye kuti ine ake ndi amene akunena zoona nawo ndimafuna ndafunse kuti kodi akakhala tchero masiku ano dziko lidatseguka akayerekeza ndi kumva kuti pa Zambia amalima foja kumapita sogula ku Zimbabwe amalima foja kumakhala sogula komanso ku Mozambique kumalimidwa foja akumva zotani kuti fojayo wayamba ndipo madera amenewa zikuyenda motani zikufanana ndi kumalawi kuno kapena kwanza thuku
zikuyenda bwino, chifukwa mwina nkutheka kuti tione kuti kodi izi mavutowa ndi akonse. Kawiri chimene chimachitika amapezeka kuti mwina foja wathu tisayiwale amakonda kutuluka, zikafika apa ndipadza alimi amamboona kuti bora ineyo ndingotulutsa ilakwe agulitsidwe kuti kunja dziko ndi kumaluza. Komano poyamba ndiyankhe pameneka, kenako tifuna tione kuti kodi izizi gwero lake ndi chani, chifukwa amanena zoona chaka chatha dziko lino linagulitsa 221 million kilograms pa mtengo wa $2.45. Ndi chaka chino imene tikumati yachulukayo ndi 197 million kgs. Watsika komano tikumati watani wachuluka. Chifukwa chaka chatha sanagulitsidwa ndi 221 million kilograms. Chaka chino anthu analima 197 million kilograms zoti anatsika mpaka limidwe. Komano pansika ndi amene akunenedwa kuti watani wachuluka. Ndi ena nkatikati mu program ili nkati akumachita makomenti ndalandirapo ma message angapo amene ndimphekesera chako koma mwina ndiyankhe kaye chabwino zimene ndafunsa. asana yankhe kaye akalima banda tili ndi mtolankhani wathu ku Nsanje amene ali pa line Innocent Kalikoka. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ka imene kuwayana madzuka bwanji. Tadzukanso bwino. Amanena kuti ku Nsanje kumatentha dzuwa latuluka kale kumeneko. Ndithu ku Nsanje nyengo yasinthako kumaziziwa kwa mama wangu kufunza dzuwa wala kwambiri nyengo yake ndithu ndiyafa bwino. Chabwino. Tacheza ndi Malawi amene uli naye kumeneko pa nkhani imeneyi. Chabwino siyamba tuzenge. Chabwino chagoma nkhani ndimene kuti Foja umene anazigula pa rulenji mwezi uno. Foja wambiri umene wakutikana pafupi 98% ya Foja amene akupita kuti akumamubwenza. Timafuna tiize kuti inuyo ngati mmodzi mwa alimi makasika umenewu wa Foja maulandira bwanji chaka chino. Chifukwa chomena kuti umadziwa kuti Foja siliva mulingo kufika pansika kugulitsidwa amakhala kuti adisani zambiri muno amakhala unongandrama zambiri mbiri kuti mpaka zosika kuti akagulitsidwa nsika. So pamene Foja akudedzedwa ichi nchokumbutsa kwambiri kwa mulimi kuangati kungozi zonse kuti mulimi Foja akangulitsa kuti aononga kale ndrama zambiri mbiri kuti asike boteza ndechikumbutsa tena kuti nchokumbutsa kwambiri kuti mpaka mulimi Foja yake akukanyirwa achita modani ndeni ndinoona kuti ngati Israeli mwangati ndine mulimi malima mulimi wachimanga koma ndinokuulani kuona kuti alina ntaka amene amalima Foja kukanidwa chifukwa mulimi akalima amafuna kupeza phindu ndipo pamene akulima ulimi kuti ulosa aluza pamene zomisa kupeza phindu Foja sanagulede achita modani akhale mbaganya alandise ndrama zawo pamene akulisina Foja ndisonanda kulisa manja ambiri zozera kudandaula ngati sasa alimena kuti amene timalima chimanga tikulira nawo limodzi alima anzathu amene amalima Foja. Chabwino achagoma muganizire bono adindo kumaso alimi adani kuti Foja maka malonda Foja akumene onse. Okay, chofunikira ngati adindo akuyena kukhala pansi kukambirana ndi amene akugula Foja kuti apansi tikata motani chifukwa sizinthu zabwino kwa mulimi anaganiza kuti pamene Foja wanga wapita kumsika ndagulidwa ndikuti ndikuyina kutopa mavuto osiyanasiyana pamene pasuka zinthu pa sizinafika pokhala bwino akuyena kuchitapo kati ngati aboma ndi adindo osiyanasiyana akampirani kuti tikatere pamene pandipitani tsopano pa Foja amene akubwezedwayo kuwa pasuka zotere panzoti zinthu sizikibwino zasokonekera yanga ndi pempho kuwadandaulira adindo kuti achitepo kanthu pa Foja amene akubwezedwa kuti nawonso alimi akhale moyo osangalala. Muna nthawi zambiri akumamva kuti Foja amamubwenza chifukwa monga kuti sandisankhidwe bwino monga ineyo mulimi manzeni otanira mwa alimi wa Foja kuti azene monga ndikuti na Foja wamagulitsika osamagulitsidwa
Tabwino ine langipanga kwa limanzanga pene amalima fodya sonde azikhala zimene alangitanena kuti tenti samale msoja akamutenga fodya zakumpitisa pansika ogula ucha asadanda ule mafuta na pamene akuapeza mfodya mucha komanso chinthu china amene aiwogulawo pali zinthu zina zimene kuti mwina fodyayo asankhidwa bwinobwino pamene kuti fodya ucha akungosiyidwa mwesa kusakhala bwino zizi sizabwino koma ine chilangizo changa kwa alimi azanga amene amalima fodya tini tisate ulangizi imene akusalangiza kuti tisamale fodya ndipansika fodya asakabwezedesa zinthu zasokonekera kuti maanja athu akhala mwina kusakhala bwino kwa alimi amakhala ndi ngongole zisinakhanalo akabweze ngati agula fertilizer zambiri zofunika mulimi pamene ngati ntiona ndi fodya akubwezedwa ifoti sida mu tanki bwino ka sida mukonze bwino zene kuti kuyambira chigolo teni ikapanga ulimi watu so nchikuzi zikafika mulungu kuti chisapansika because chinecho chabwinobwino ndilangizo wanga kwa mlimi zangu hayi ndithu umondi mmene afotokozera eya sagoma kuno kumfano zikomo kwambiri Innocent ukhale ndi tsiku lopambana zikomo kwambiri wayana nane kumene ndipo poyamba paja tinayamba kuchitipa kenaka kutapita ku Nsanje pano tilowera chigawo chapakati ku Mchinji. Patrick Nyirenda ukundimva? Patrick Nyirenda khangati amene sakundimva, amene ali ku Mchinji anatumiza message posita pompa kuti ali ndi mlimi wa chizimayi amene amalima fodya, ndiye tinapanga chidwi kwambiri kuti ticheze naye komanso timve chifukwa kukhala tamva kwa alimi awiri amene alabambo koma timafuna kuti timve ochokera kwa mayi kuti kodi iwo akuonapo bwanji pa zimene zikuchitika kuti ngati mlimi nkhawa zawo kapena kuti mawu awo ndi otani. Koma mwina tisanapitenso kumeneko ku Mchinji poti zikuoneka ngati mwina malaini ngofunika kukonza, tibwerere kwa Akalima Banda amene ali president wa Tama Farmers Trust. Munamva funso limene anafunsa wanangu achafulumira kapena mwina njofunika kuti tibwerezenso? Funso limene lija ninalimva sinaliwale chabwino nge kuyankha kwanga nkotere. Pakali panopa palibe msika uliwonse umene ndaumvapo wa maiko oyandikana nawo umene ulipo, chifukwa choti kuyambira nthawi yomwe tatsegula misika yathu ineyo nali wotanganidwa kwambiri kutamanga apa ndi apa kutumikira alimi. Somwe ndakuwuzani kuti ineyo dindo wanga kwambiri nimatumikira alimi, ndiye ndimene yatsikira mitengo sinapeze solo kompata kuti ndive kuti kwina kuti zikuti bwanji, koma kuti ndipeze njira kuti alimiwa ndi athandiza motani, chifukwa fodyayo akapita kamodzi nkamweka papitaso miyezi 11 kuti adzapeze fodya wina. So pakali pano mpata kuti ndikhoza kuti nifufuze mwina masiku awiri atatu akubwerawa mukandipatsa ngati mwa ntchito kuti ndisake kuti kwinako zikutani izo zondipanga. Koma chimene ndikuchidziwa ineyo nchakuti fodyayo ogulawa akadakhala kuti ali ndaye ndi mavuto, maiko ena ali ndaye ndi mavuto kaya kumene kumapita fodyayo sakadakwanitsa kupereka zipangizo zoti alime, sadakwanitsa kupanga madongosolo onse osayinirana ma MOU kuti alime akadakhala kuti kwinako kuli mavuto zimenezo sakadanena. Ndiponso ogula fodyawa palibe tsiku lina lililonse limene anatiuzapo kapena ifeyo ngati adindo alimi kutiuzapo zoti fodyayo ngakhale mululima koma tipita tukakumana naye mavuto sananenepo. Koma chimene amatiphunzitsa nchonena kuti fodyayo sankhani bwino, fodya ndalama, fodya mupeza naye ndalama, ndi uthenga okhawo umene takhati kulandira. So poyankha funso lanu ndingankha motero kuti motandipatsa masiku awiri atatu kutsogoloko ndikhoza kubwera ni yankho lodziwika, chifukwa pakali pano sinafufuzepo kwa msika uliwonse wa maiko oyandikana nafe. Chabwino. Tisanapitirize tibwerere kaye ku Mchinji kucha kumene kuli mlimi wa chizimayi Patrick Nyirenda ukundimva sopano pa line? Yes Patrick,
namva ngati njinga yakumchinji pansipo koma mawu a munthu ndese ndikuwamva. Tipemphe ndithu chisomo khasu kuti abwere atikonzere pamenepo. Tiyese one more time. Innocent, yeah, tinene kuti Patrick Nyirenda ukundimva? Kunchinji kwavuta kuboda. Tivitirire programu iyi pamene tikuyesesanso kuti amene ticheza naye ndithu chifukwa kumchinji ndiye boma limodzi limene kumalimidwa fodya wambiri, komanso tachitika mwayi kuti timve kuchokera maganizo kwa mzimayi amene akulima fodya ameneyi. Yes, ukundimva? Yankhulani a Patrick Nyirenda. Okay. Khalanga muduka mukundimva? Hello. Yes, ndikukumva Patrick. So zakale kuti wayimato mbalani ya fodya khalanga kuti network pamene ulipo nde si kumveka yayi. Koma tiyesabe kuti tiyankhule nawe programu isanathe. Tibwerere kwa Wanangwa Chafulumira. Munaamva amene anayankhulira mulimi amene kuchokera ku Nsanje. Maganizo ndorani? No, alimi onsewa kugwirizana kuti mbewu ya fodya si mbewu ya chibwana kuti ifikepo ndi munthu wakolola mpaka kupita nayo kumsika. Imafuna zambiri, ndikofunikitsitsa kwambiri kuti alimiwa apindule, asangokhala ndithu makasu opindulira anthu ena, chifukwa nthawi zina mwina fodya yakungotenga anthu ngati mongolanda osa pamene ni ake ulimawo asakupindula, chifukwa umphawi ukachuluka pakati pa alimi ndiye kuti ndi umphawi wa dziko. Koma ndimafuna nditsindike pano kuti malinga ndi enanso amene akuthirapo ndemanga kutumiza mameseji ma WhatsApp muja zikuonetsa kuti anthu akuonabe kuti boma lisangogona pa nkhani imeneyi, chifukwa pali chiopsezo chake ndi chotere. Tikuyerekeza chaka chatha, tikunena kuti chaka chatha fodya tagulitsa 221 kilograms pa mtengo wa $2.45 per kilogram, zimene zinatipangira 545 million US dollars. Ndalama zimene 542 million US dollars ndi ndalama mwina zokwanira miyezi iwiri yokha yoti tiyitaniretsire zinthu zimene timafuna tigule kunja. Ndiye tikupanga masamu. Chaka chinochi akunena kuti fodya amene akufunika akufuna agule 170 million kilograms. Mtengo umene yambira kuti panopa ndi around $2 per kilogram. Chimene chikutanthauza nchakuti mutati tagulitsa 170 or mwina tagulitsa yese 197 pa $2. Ndalama zimene tingapeze ngati dziko ndi around 400 million US dollars. Now ngati chaka chatha tinagulitsa yese okwana 221, ndiye tinapanga 542 million US dollars. Zimene ndi ndalama because panopa dziko lathu limafuna around 250 US dollars zimene timagwisa ntchito pa mwezi kuti tiyitanitse zonse zimene tikufuna, mankhwala, mafuta. Ndikuti zimene tinagulitsa chaka chatha zimangokwanira miyezi iwiri chabe. Now panopa tikusewera kuti tikufuna tingogulitsa 170 imene ikhoza kukhala yochepera pa 400 million US dollars. Kuseweza yes, Mchinji. Oh, Patrick, pano nde ukumveka mwamphamvu. Yes. Ndililede pano ndi amaya moja. Ndipo chifukwa cha nthawi komanso kuti tachedwa kale tangocheza nawo kuti timve kuti maganizo ndotani. Chiyambirira mwina anthu akudziweni akuti ndinu ndani akamkhala mudzi. Ine tsanga ndine Gloria Phiri, ndakhala kuno kuntchito mwa shamba yenzulu. Makhamuku mwina ndinu mulimi wa fodya, makhamuku panga ulimi umene kwa zaka zingati anga umene umene. Ulimi wa fodya dawamba mpaka nthawi zinachamba renji mpaka kuchona zangu. Daktari madi kutoka zaka za mbili. Bodi abambo nditekisire kwa fodya naye. Mwachidwe kwambiri mutiporokozesa kunena kuti
ulendo uno akuti ogula foja achepa komanso mtengo ogula foja nawonso wachepanso komanso pambali pasonsezi foja wina akubwezera mwina nkhani imene mwayilandira motani komanso mukuona bwanji imene wayambira sikoso ifeyo nkhani imeneyi niyoti tipangwa mtundu toyena kuti timakhani siyembekezo kotala ndiyo chatima tikadinda tikakuti tikakwana kuti makhani siyembekezo zambirimbiri ndizire ku anthu antchito ndizire ana sofisi koma apakalekuera ntodaya mtima kota sezikitotoya kuti nimene ndizangoyambira kutati kuti apapa boma litithandiza bwanji. Zokuoneka ngati kuti tingovomera kuti kwa lero kumchinji mwina tisira pomwepo line ikuvutirapo. Tipite kwa akalima banda kuti mumalize mawu anu omaliza alero ndi ati, ndipo pamene muyankhula mawu anu omaliza ndimafuna ningowerenga uthenga umene wabwera kwa munthu wina wa kuntchisi akuti alemba mchizungu akuti nthawi yakamuzu iwowa makolo awo akumbukira kuti anatumizidwa kuzomba ku Yanakis Tobacco Farms kumene anakaphunzisidwa zakalimidwe kafoja. Kena katacho kumeneko anatumiza to KFCTA nimene ndikhumbira kuti ili kasungu imeneyi inali kasungu ya panopa mwambiri ndi mudzakuli kuli barracks, engineering barracks. Okay. Akuti atachoka kuzomba kena kanatumiza ku kasungu KFCTA kuti akaphunzire kwa zaka zina ziwiri, ndipo nthawi imeneyo foja inali mbewu yotetezeka ndi boma, ndipo umakhala kuti ukhale kuti waphunzisidwa bwino kuti uloledwe kulima, kapena ukhale munthu onena kuti wachoka ku skulu ya zamalimidwe, skulu ya bunda. Nda kunena kuti nthawi imeneyo kolite kapena kuti mene foja amalimidwira amalimidwa bwino, ndipo amapezanso ndrama zambiri pa msika wa foja. Koma kuchokera nthawi imeneyo kufikira pano zinalowa chipolowe, ndipo zimaoneka kuti pano mpovuta kwambiri kuti mwina alimi afikirepe ma standards milingo imene nthawi inali nthawi yakamuzu. Sindikudziwa kuti zimenezi nzoti mukugwirizana nazo akalima banda kapena ayi. Ine zimenezi sindikugwirizana nazo. Chabwino. Sindikugwirizana nazo chifukwa chonena kuti kalero malo ophunzirira malimidwe ya foja ngati mena nenera iwo akuchisiwa adali wowerengeka kwambiri, ndipo nkhani alukamba iwo wayo a KFCTA ndi nkhani ya foja wa Kampopi. So foja amene tukambira milandu pano ni foja wa Bale amene ali mosika panopa. Masukulu ophunzira za ulimi ndi ali posepose kusiyana mwina ndi kumbuyoko. Panopa malo ophunzira sukulu zimwe jandanera kale kuti bungwe la ALET lili ndi Farmerfield sukulu zimene zili ponse ali ndi alangizi almost alangizi mwina atatu anayi district iliyonse ophunzitsa alimi kulima foja, makamaka alimi akategori imene ya foja wa auction. Ifeso ngati ma association a foja tilipo asanu. Pali Tama Farmers Trust, pali Chikumbe, pali Nasi Farm, pali Pindu, pali Farm Produce. Amenewa aliyense alindalangizi amene ntchito yawo nkuphunzitsa alimi kalimidwe ka foja wabwino. Mulimi wake yonso ndi mlangizi pa yekha chifukwa amapita chaka ndi chaka musika nkukaona foja mmene agulira anzake osankha bwino ndiye yeyo amati chaka chotsatiracho amafuna akalimenso foja wamtundu umene ngakhale ulangizi uli apo. Mulimi wake yonso ndi mlangizi chifukwa foja sagulidwa ngati soya, sagulidwa ngati chimanga kuti grade ndi imodzi mtengo ndi umodzi. Ayi, foja ali ndi magrade, ndipo magrade walinso ndi mitengo yake. Ndiye mulimi aliyense chidwi chake amafuna kuti akapange achieve mtengo wabwino. Chabwino. So upatula kuti pala alangizi yawo mulimi wakenso ndi mlangiziso. Chifukwa cha nthawi tiyimire pamenepo. Tama Farmers Trust President
Abiel Kalima Banda ndithokoze kwambiri kuti nali limodzi msiku la lero. Ndithokozenso wanangu achafulumira chifukwa chokonza programu iyi komanso chifukwa chokhala nawo limodzi programu iyi mu studio muno. Ndithokozenso mtolankhani wathu kuchitipa Vinjeri Mkandawire, Innocent Kalikoka kunsanje ndi Patrick Nyirenda kumchinji. Pamakina panali Chisomo Kaso. Mpaka na mawa pamene tabwereso ndi programu inanso ya Kulinji ine Bayana Chunga ndikuti mukhale ndi siku lopambana. Amalawi Kulinji no Kulinji kumabenya kumabetsera kuti Kulinji lakaya lilongwe Kulinji kumzuzu mwanyeto Kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usaruka kulilabe nanga osolora ledesi yaodeja chirugugo chuyenda panji nanga nkanizo nyatisa sikulijani kumboro pakati Kulinji mwera nanga kwanugo Kulinji kuti kuboma kustedi hausi Kulinji nanga watuta mwadzuka panji ndakawata mziredio kukulijani Kulinji tikudalira inu Kulinji